Dom Virgílio Kardeal hateten selebrasaun loron Páskua bele inspira sarani sira atu hili líder ida ne'ebé hatene serví. João Batista sarani tiha, ita oan mesak iha oin Jordão. Liuhusi misa selebrasaun Sábadu Aleluia iha Parókia Imaculada Conceição Katedrál Dili, Dom Virgílio Kardeal do Carmo da Silva, SDB, hateten, iha selebrasaun Páskua ne'e bele lori inspirasaun ba sarani hotu atu bele hili líder ida ne'ebé hatene tau interese ba povu no hatene serví povu. Páskua ne'e se ita tuir didi'ak, bele sai mós hanesan inspirasaun ida ba ita atu haree husi selebrasaun Páskua ne'e ita tanba dehan tau Kristu mak nu'udar sentru. Jesus nu'udar sentru, inspira ita atu haree ita-nia líder ne'e hanesan Jesus, hanesan Maromak oan ne'ebé hatudu mai ita líder ne'ebé loos, mak saida? Líder ne'ebé loos ne'e hadomi ninia povu, haluha ninia an, tau interese povu nian mak aas liu. Ida-ne'e maka hanoin líder ida ne'ebé, hanoin se ita sarani hotu tuir di'ak Páskua ne'e, ita hatene ka hein katak Páskua ne'e bele inspira sarani hotu-hotu, atu nune'e bele hatene hili líder ne'ebé hanesan tuir sarani nian katak líder ne'ebé hatene serví. Hanoin kleur ita ukun rasik an kleur ona ita hatene ona ita-nia líder sira ne'ebé iha duni fuan ba povu ida-ne'e, iha duni hakarak atu, hakarak di'ak ba povu ida-ne'e ninia di'ak. Antes ne'e, Prezidente Repúblika dekreta ona loron ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei monu iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Emerenciana Martins, Jacinto Fuca, GMN.